waretse nkaguha ndo nahita amanukiramo gutya Padi. Anyway. Tujana amasaha ntabwo bari kwiga. Hari icyo nashaka kubwira Padi. Nase ko wicaye aho ngaho ugenda wicare hariya ku ntebe. Oya hariya ntabwo nashaka. Abana batuma numva meze neza. Nanemereye iyo nzicaye zinterarije ntabwo nzikunda. Zinararije ku matako. Ubona se tangira ibiheri yumva sinzi ukuntu meze. Kubera intebe gusa se? Kubera intebe sinzi ukuntu bazikoze. Ese ko bitajya tujipo tugufi abusi. Nese ubu izi ntebe ziriho imisego izi ahanga nta masego uri nta kintu kiriho. Ubwo urumva icyagutera ibyo byo kuvuga ari iki? Ni ziriya ntebe ko ziba zicaye ubona abantu benshi. Ngureke kwambara ubusa. Ngureke kwambara ubusa. Ariko nabusa nambaye Padi. Afunga. Nabusa nambaye. Genda wicare hariya ku ntebe tuvuga. Oya Padi, ako Padi. Kandi usanze ufite ibintu ndimo uvuga icara hariya uvuga icyo ushaka ugende. Padi watuje. Yine. Padi nashaka gurushya. Urushya rujya he? Rujya hanze. Hanze he? Kugura ku taxi. Taxi zo ntabwo mwazanye ku ishuri. Zaranshiranye narazitanze izindi barazinyiba. Ngira ni matirise kintu uvugana ibyo uvugana ni matirise nta kibazo. Namubuze kandi mfite ikibazo mu kanya bishobora gutangira se. Undi byumva Padi nawe ntabwo genda ujye kureba matirise nta kibazo mubivuganeho agura urushya cyangwa se areba undi muntu agutumira cyangwa tumuzamu ajya kubizana. Muzamu? Wa mukobwa uri kuri gate. Sinjabona bamutuma. Tumba dusuzuguwe Padi. Ngeze ute? Turasuzuguwe. Ariko nakubwiye ngo genda wicare nabo. Akubona uranfite n'agasuzuguro. Genda wicare hariya. Hasi ubundi bigutwaye iki? Ibyo suri muranyeka n'ibiki? Ibyo ngende kukwereka. Ntabyo ngende ndicaye gusa kandi sinjye babwiye ngo mdodesha amashipo magufi bigutwaye iki? Kugeza ku Sako yicara imbere meze gutyo. Mba nkubaze. Ninde buriya? Mva subira hariya. Bariko. Subira hariya. Wacece tuti. Subira hariya. Mba nyine baze nkubwire. Basi kamaze nkubaze. Aramutse yagize umuntu uza gasanga wicaye gutya imbere yawe. Nago yazo se yakinjira gutatakomana. Ntabwo yaza? Ntabwo yakinjira. Ese uko winjira abandi bose ntabwo ariko binjira? Barakubaha cyane. Turi. Ntabwo waza kumva ariko nyine kubwira ikintu ntangiye kukubwira Padi. Ubundi unkoraho nako kadekare barebe. Nakubwiye ngo naho ngaho have usubira hariya. Sibyo? Sundi Padi. Ubundi kuva wabaho. Wari wa umukobwa wagiyeho ibyo tuvugana byo ari byo byose bantu ugende wicare. Ibyo ndi kukubaza kuva wabaho. Nabaho wari warongora umukobwa. Kuki? Warongora umukobwa cyangwa umugore. Tongora umukobwa cyangwa umugore. Barabona amabere se hafi. Genda ibyo bigambo uri kumbaza genda wicare hariya ako mwagiye muno bahasha. Ngiye muno bakuba. Hagiye mwoba. Ndoba. Mama nk'ibintu uri kuza kumbwira hano. Ese reka ngenge mbagerera n'impuhwe. Mwese iki? Cyuruhushira. Yego barafata nk'ibintu. Umva se. Ngo genda wicara hariya tuvugane iby'uruhushya rwawe. Ntukanyubahuke gutyo. Sibyo? No kuba wicaye hano uranyubahutse. Rero ugire kabirinde ukagenda wicare hariya. Hari ariko nakubwiye ko anera rerishe. Kandi mwabana mwe. Ibaze kugira ibintu by'ibiheri hano. Kose. Noneho se. Umukobwa wagiye. Aho njyaye ga padiri wacu.
Padiri. Sure. Umva nyine. Si ubundi ikanzu Padiri ushobora kuba umaze kubyibuha. Reba reba ukuntu yakuse yawe. Ego. Ushobora kuba yararya gutuntu kera. Urabona ukuntu ugize. Padiri. Ubundi waretse nkaguha. Ndonahita amanukiramo gutya. Si wa mukobwa we wagize. Zamura ikanzu sibyo umanureho gatoya enoze. Manuri iki? Risani. Hanyuma bigenda ute? Tenyicaramo gutya. Inyi wicaramo. Ako wagira ko kugira. Inyi wicaramo. Imboro. Sabana. Padiri. Cyenda imbere. Njye ushaka kumeza yanjye we. Cyangwa umva we. Atuzindikiye nde. Dore ntabwo mva hano. Nakubwiye ngo genda mvuge. Bari kuva. Ntabwo navana utabikoze. Mvaze induru. Mvaze induru gufasha kwa. Ngufata gongo. Wowe nyine. Nese ndi mu biro byande. Ndi muri doro se ngufata ku gusanja kuzanya. Navuga ko wampamagaye. Kwamagara mu ngiye padiri mama umunyeshuri. Kwamagara mu maze iki? Mbwira ibyo ushaka kumbwira. Cyangwa kwamagara? Wowe mpamagara. Nabona abamagaye. Aho bihorere. Ko mukobwa we urambuza no kwitaba abantu banje. Barimo kukurogoya udasanga hanze bagushaka. Padiri. Bandoga yase ikora gahunda z'akazi meza telefone manzani. Ako si wa mukobwa we ushaka iki? Ndashaka padiri. Ndavuze ngo sohoka hanga sibyo? Ngo nsohoka padiri. Okay, byoroshye. Genda ubwirane matrice ko nguhaye ruhushya ugende sibyo? Nsohoka hanze. Genda ubwirane matrice. Mwereza manzani tapi. Umureke. Mwereza. Mukobwa. Atayikuramo. Atangura muri modo. Atanguramo muri. Kugenda ubwirane matrice ko naguhaye ruhushya. Kugira ngo ngende urabanza ufungire. Funga njya gufunguriye. Abana mwagiye mureka no kubaho. Padiri. Uruhushya nashakaga nakubwiye ngo ugende ubwirane matrice ko nduguhaye wanze kumva. Genda. Padiri wambabare basi. Njya gufunguriye se? Ntabwo ari ariko mfungira. Ubwiye ngo sohoka mva imbere. Nyine mfungira ako si padiri yabaye. Sohoka. Sohoka. Mfungira padiri nuko mfungira tu. Basi mfungira hasi. Nshaka ko usohoka. Mfungira hasi basi pe. Ese wasubutse ugasutse ukafungira hasi. Nyine ureke cyangwa ugafunguka agenda. Ibyo wabifunguye? Ntabwo ari wowe nyine ariko mfasha basi reka mbe mfunga ibyo hejuru. Ngaho mfasha. Fasha mfungira ibyo hasi. Tugire vuba batadusangamo. Kaya munyara ni matrice uri kugwamagana. Nyine mfungira. Funga usohoke. Fungira ariko padiri. Mvungu fungira. Bitu sohoka. Kandi nkubure hano kiravuga kandi ikorera ibyo ndimo. Ariko ugenda ubwani matrice abanza mvugisha. Kuvugisha. Je namubwira mvugisha cyangwa se hano. Undi padiri. Ndagiye guhuruhushya. Undi padiri. Mva nkubaze. Nambaza iki? Genda. Undi koko hari umukobwa mwari mwahura. Kuva wabaho. Genda we. Genda mvuge. Ase ndagenda ibikoresho bidafunze. Ntabwo nagufungiye. None singi busize nibyi. Fungira kandi nturantebereze. Ese ndagenda subira hanze meze gutya. Mva mukobwa. Ntushaka ko nukomeza gukina nanjye gutya. Gatuma wasohoka ariko nkahita nkwirukana. Asubwo wabunyirukanye njijije iki padiri. Nyine mfungira ibipensu nacyo ngende reba inda yose iri ku gasozi. Genda uyishyiriremo. Genda. Padiri ntabwo. Genda mva imbere. Basi mfungira do. Genda mva imbere. Amaboko ari hano. Padiri. Genda mva imbere sohoka. Sohoka. Ngaho nacyo mfungira kimwe. Nakubwiye ngo sohoka. Iki cyonyine.
Akusi wagiye mu sohoka vanga. Tagifunze Kuki utumva? Oya ndumva ariko nuko ushaka kugira ibindi nambara. Gusaba faveri. Gupfungire ni ibintu birenze. Sohoke vanga kandi jya wumva. Kagenda. Padiri rwose. Bizi biki? Padiri. Sohoka genda imbere. Ntibirara.